le joto nadi tongjanai chajanai kri khang tongha joto na kuagui tao ponoto chini hapangni sarkar IPFT BJP jut sarkar tao porjonto kono khaipiya ko जों बाहायनो कुनो जों political party या जों कुनो vote bank नि bangi phaimani ya sini maharaj product kisut mani koni dage phangbai जों hai visit khali phaimani se nei nogrok haing tongmali ha tabo porjonto kuno neta rok kuno phai kuno saijo kuno khaipiya ko kuno mai khona blate saijo ro mai rong khai khele dabra asuk maja khana te kuno kri khana ya thang yaro Thane ke tabok जों aro phaibani hinkhe ati haisi chini kaisa Tripura motha ei chini maharaj product kisur bai maniko bai जों dagemung dage jagmani boni torop theke जों tak visit khaini phaibani si nini o nagrok baibani hinkhe ba ke tabok kisani para bumung sal singlai rasne ke para bumung tuma hoja tini goria para na hinkhe bumung hinkhlai develop ki jomate na hinkhe aro nigo asuk nog hake bayu tongha aro nigo phayui nini para ni chairman ar neta rok borok phayui kono phayui dinai phebe khana tuma bumung bwsai khana nala nai phai ha nele nai phai ha apa masa juga juk ro ya kha mungsa jogajog ta porjonto yakho hinkhe tak porjonto kono hebe khana kebo kono mungsa maya khana ke taw जों chini Tripura mothani tike जों bahaino atini rok no जों roi charawani kono kok ya haibana जों je जों chini maharaj sai rohmani tui boni tui phangbai जों phayui जों aro visit phai ai phaile ha जों ni tangni aro nok bayu hi khanawi ke taw जों bahaino je chini media tongo media rokni tui khlai जों okokno जों pirnai jotono nai tongmadi Oleh asuk koto ke bai thang ha poni tabok tongjanai jaga thaisi kri khang tongmo oleh bufang koto ma ke bai tabok ke boni tongjanai chajanai kuno sikri khang mui tong ha